Música Buona ragazzi come è che vi trovate di questo nuovo video di Minecraft Ci vediamo oggi finalmente in compagnia di Teresa Rappitrite Ooooooooh Ragazzi oggi è pure il mio bellissimo compleanno Stai reggendo questo video giorno stessa Quindi auguri De Marm E quindi oggi Dimmi tutto prima Niente volevo dirti che siccome è il tuo compleanno Non mi andrebbe di devastarti di nuovo Ci sta è onesto Quindi oggi facciamo una cosa un po' più carina Faremo un griff di coppia Cercheremo davvero di far saltare tutta quanta l'isola Lasciando solo la bedrock Quindi Teresa Andiamo finalmente imparita assieme Terry No è la stessa di prima Era sempre la solita no? Non è la solita No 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 è vero È molto simile Allora dai Teresa è partito il tempo Vai Mamma mia Mamma mia Che culo Teresa Mamma Teresa Ma che efficiente Ossidiana Dai impegniamoci Top Grandissimo Ma secondo me ce la potremmo fare Teresa 10 minuti Eh perché qua spacchiamo il doppio dei lucky block Cioè velocissimi Vero Quindi boh Speriamo Sperati Io poi ho la mia sfida però Ho trovato creeper anch'io Creeper anch'io Palle Sei ne ho trovati Se trovi il martellitor dimmelo Top Ti troppo le... dove sei? No no do te il martello Ok va bene va bene va bene Ma come vuoi te As you want Ok ossidiana inutile No Tieni qua Bomber mi uccidi sto... Come ha piccolato? Eh non lo so in qualche modo Grande Teresa Fireball Uh che bello ho trovato il tuo set Uomo L'ho visto Boom No sono inglobato anch'io No io nel nucleo No Ok aiuto Sono morto non so neanche io come È successo qualcosa Non lo so Ma le fireball non fanno prendere No ma Teresa non lo so Paura non sto capendo una figa Allora così Non sto capendo una figa Allora ci mettiamo qua Eh ma sai che io sono molto tenero Non lo so No No Ragazzi ha detto Teresa che per il mio compleanno veniva qua in Italia Ma non è venuto Cos'ha Ho fatto una figata Cos'hai combinato? Marco sono appena morto guarda dove sono Dove sei? Hola Ah ti sei glitchato eh No mi so sì ho l'attento l'entrima di atterrare per te Grande Teresa Ho trovato Dio Grande Teresa Dai che bello Ce la potremmo fare Ce la potremmo Nucleo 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 E io charger Che bello Vai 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 Esplodi Oh mio Dio mi ha preso dentro Ok perfetto Teresa Ce la potremmo fare Sì sì Abbiamo usato due nuclei Sono veramente carico Sono veramente eucolico Ok via Qua già uno spicchio se n'è andato E t'avviso Sério Madonna lo vedo Lo vedo Lo vedo Eh sì Eh sì Eh sì Tac No però la mia tele qua no eh Ok Io sono esploso per colpa di un fulmine Non cadere nel buco Dai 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 Bravo Bravo creepero No No Teresa Bob di merda Ok Manca un Mamma mia che bello Sto spicchio Che hai già distrutto Palle bob Tac Ok via Dai esplodi bomber No sono un coglione Cosa Ho ucciso un creeper charge Grande uomo Sono un idiota Ho trovato un altro addio Grande Teresa ma che carichi che siamo Madonna Madonna Troppo raga Vabbè Ho avuto un altro testo Un altro addio Bene effetti Altri creeper Altro sediana Dai io spacco Minchia Ho trovato un solco Ho trovato un solco Ce la potremmo fare Tira dai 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 carichi Siamo solo 3 minuti Eh quello si quello si Quello si Però vabbè Ya ya fam Witch muori per favore grazie Ok Bitch che witch Qua basta in giochicione inutile Comunque Teresa come sempre le griffin challenge Io starto le politiche chiedendoci a tiara cosa mi racconti Perché Cosa ti racconto Ti racconto che sono Vai Quasi alla fine dell'anno Dai Sono un bambino felice Finalmente Dopodiché Ti spacchi di video Cazzo Finalmente Esatto Tutta l'estate Grande Teresa Fino a mezza settembre Uh Dai Altre uova di creeper Altre uova di creeper Quante ne hai? Yes Sei Anche io non sei zio Ah copione Quindi Allora attacca Mi metto la natura Così Di merc mi copia Uh Ho trovato un distrutto Ah l'ho sentito L'ho sentito No L'hai sparato? No ho trovato una meteora sopra il distrutto E mi ha sparato il distrutto No Teresa Ho anche finito Ho finito l'ender per marco Come No ho piccato un pigman Un pigman Ho caduto Porca traia Sto venendo un sacco di Dai Teresa Dai Teresa Che ce la facciamo Devo fare un ponte per venire da te Fai bravo Fai bravo Teresa Devo fare un ponte per venire da te Eee Fallo Piuttosto Sì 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 Le sei gtnt da piazzare Oh che bello Top Top Allora Studiamocelo Eeeh Ah c'ho anche l'acciarino Per dar fuoco alle Alla casa Alle cose in legno Fantastico Aspetta Subito Questo qua subito Ok Tutto quanto c'è che è in legno Devo Che palle Devo venire da là Tanto poi il legno si propaga per bene Quindi Il legno? Il legno si Il fuoco scusami Il legno si propaga Allora Allora La TNT La metto da sto lato La metto la TNT Però Di qua Minchia si vede che qua esposa una bella meteora eh Madonna Eh lo so Ok Tac Mettiamo qua nell'angolo Sento blocchi che vengono piazzati Sono io Sono io Sta arrivando Grande T.Yarlos Che cucciolo Allora qua ci sono altre uova Io la piazzo in quest'angolo qua Perché Eh no Le piazzo prima zio Ok Mettiamo di qua Ho finito esplosioni Cosa è successo? Non sono stato io Ok che qua c'è un angolo Che ancora non abbiamo fatto nulla eh Eh lo so Lo so Marta di Thor Tac Marta di Thor Yes Usa Il creeper bravo Usa Usa Nella parte retro Che non abbiamo ancora fatto saltare nulla Ah bella Cos'hai fatto? L'ho fatto esplodere l'altro Bravo Tereso Grazie uomo Tranquillo ne ho altre 6 Non ti preoccupare Ok Sì però non so quanti Uh Cosa Tier? Ah Ok Io credo di aver fatto saltare nulla Tutti Sono caduto Matti Arlos Perché devo perdere così tanto tempo Sei un perditempo Teresa Quanto tempo siamo? Tac Siamo a 5 minuti e 44 Che mancano? Eh no Sono passati 25 minuti Abbiamo ancora Tac Si dai Affammo Dai su Creeper Attivati Il fatto è che adesso Ok Il fatto è che tu adesso Eh io come ci arrivo dietro Cioè devo passare in maniera incredibile Cazzo Eh non è ender per zio? No Ho finito Ne ho 15 io tipo Ah eh Quelli mi sarebbero comodo Te le darei io Te le do io Te le do io Dipende dalle sezio Ok Ok Allora io do Le raniate Le raniate sono la cosa più Dalla del mondo Comunque Sto arrivando Sono morto Do not be preoccupate Tranquille Ok Comunque è bella Saltata in aria Eh ci stiamo Più o meno riuscendo Ci stiamo impegnando per bene Dai Marco Sono qua Dimmi bomber dove sei? Sono Non so dove tu sia Sono qua sotto Ok Tieni qua tereso Grazie bello Tieni qua Gli affammo Gli affammo Ok Posso prendere l'altrante per te? Te le ho droppate tutte Sì sì Non me le andavo su Ok Marco preparati Ho paura Sento esplosioni Già Cosa ha combinato tereso? Ho fatto saldare un creeper Bravo tereso Altri creeper Ok Eh io finito il martello però Vabbè fa niente Scialla Qua Minchia che palle Gli slime Fostigiosissimi come una merda Mi lascia perdere Madonna mia Ti fanno proprio perdere tempo Oh che palle così inutili Ti hai trovato? Ah le frecce Niente l'armatura Oddio l'armatura Oh l'altro armato del Thor Dai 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 L'armatura forse è meno inutile Di quello che sembra Quella l'indiamante In ferro Sì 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 Allora madonna che che Non posso registrare dei colpi Minchia lo spider giochi Dunque citta troppa Ah Tata tata Incolpibile Ok Eh Teresa È dura È dura Uh TNT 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 Troppa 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 È un po' qua anche Esplodi prima Ok È un po' qua anche nell'angolo Boom È Un endermite Wtf Non so se ce la facciamo Altre uova di creeper No Ah che palle C'è un po' che mi sta rompendo Cazzo Ma endermite di merda TNT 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 Ti prego fa che sia lanciabile Cazzo Cazzo Sono caduto No è esplosa No Che palle raga Che palle Ce la potevamo fare Allora Sei un terrorista Non sei un terrorista Sei inutile No qua niente Cazzo c'è anche sto angolo Tutto da distruggere Che palle le ragnatele Ho soltanto ragnatele Ho diventato Gli ditevi da le palle Rompete le palle Basta Qua No ragnatele Minchia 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 Ragnatele Ragnatele arrivate Davvero Ok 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 Rotto Rotto Più che altro Zero di extract Abbiamo trovato A parte il tuo Che hai perso Lì sulla meteora Eh già Eh Questa è una brutta cosa Bob di merda Vuoi morire Bob Cadi nel nulla Grazie TNT TNT lanciabile TNT lanciabile Che bello Distruggito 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 Dove lo sparo? Eh non lo so zio Ah la TNT esplosa Nella parte piena Prova a darmi Ok l'hai già fatto Ok vabbè fai niente Sì Allora Ho tre TNT Devo liberarmi l'inventario Sono troppo pieno Un zeppo di merda Ok ho cinque Oh che bello Lo squid Vai Vai Esplodi Ok Più o meno Minchia È tosta È tosta zio A tempo? È 9 e 20 9 e 20 Cacchio Cacchio Avevamo avuto un quarto d'ora Secondo me Ce la potevamo fare Si un quarto d'ora Ce la si poteva fare No dai Ho lanciato giù un creeper Ho lanciato giù Martello di tor Esplodi Ok Non mi sei esploso Perché Merda No Non penso Non mi sei esploso No niente Manca pochissimo Manca quel nucleo lì Manca Manca poco Cazzo Ok meteo Oh Che bello Tutto alla fine però Eh già Eh già Purtroppo tutto alla fine Ci arrivo? No Ci sono arrivato Ok Dopala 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 Te ha finito Finito È finito Cazzo Però è venuto figo Cazzo è venuto molto figo Andiamo a vederne la tua isola Eh Teresa Ci siamo impegnati tanto eh Davvero tanto È venuto comunque Una bella distruzione Mi piace Sai qual è il problema? Lo spicchietto laggiù Non l'abbiamo cagato Quando ti ho chiamato là dietro Non ti ho chiamato l'altro Hai ragione Tier Peccato Vabbè È stata comunque una bellissima Un bel video Grazie mille Teresa Ma di che? Mi raccomando ragazzi Lasciate un bel like Un bel commento Tier Adesso vuole dar fuoco da solo Cosa stai combinando? No non vuole dar fuoco È l'arco del tp Non dirmelo Yes Vabbè ragazzi Lasciate un bel like Un bel commento Mi raccomando Iscrivetevi al canale Buon tier Lo sto dicendo In un prossimo Da Marche è tutto Cosa stai combinando? No voglio vedere Se ti colpisco con l'arco del tp È vero Prova Orca troia Occhio Vabbè Da Marche è tutto A TIRLESS è tutto Vai provaci Oh che figo Vabbè Bella Ma bella Vabbè